Нэдиэлэ уон бастыҥ сонунун билиһиннэрэбин. Хоту уонна Арктика улуустарын электричество уотунан хааччыйар улахан эппиэтинэскэ сылдьар Саха энерго-энергетическай компания кыстыгы этэҥҥэ туруурга өрөмүөн үлэтин ыытта. Ол курдук хочуоллары, трансформатордары уонна трансформаторнай подстанциялары ититии ситимнэрин өрөмүөннээтилэр. Улахан былааннаах өрөмүөн үлэтэ уот ситимигэр оҥоһулунна. Маны тэккэ 112 дизельнэй оборудованиены өрөмүөннээтилэр. Чуумпу акыйаантан кэлбит циклон сылаас салгыны аҕалан, күүстээх хаары түһэрэн хотугу улуустарга быйылгы кыстык уратытык саҕаланна. Онуоха Халыма эҥээрэ улаханнык хабыллан Үөһээ, Орто, Алын Халыма улуустарыгар Муомаҕа, Абыйга уонна Усуйаанаҕа үс ыйга түһүөхтээх хаар ыга түстэ. Хаар халыҥа биир миэтэрэттэн тахсыбыт, сорох сиргэ бэл үс миэтэрэҕэ тиийбит. Инньэ гынан тиэхиньикэтээҕэр буолуох сатыы да киһи сылдьара уустугурда. Origin TV сайт үлэһиттэрэ «Контора» диэн сериал бастакы сериятын уһулулар. «Контора» сериал Саха сиригэр нууччалыы тыллаах бастакы сериал буолар. Оруолларга Алина Романова, Сахаяна Алексеева, Николай Иванов, Сергей Скрябин оонньоотулар. Сериалы Origin TV сайтка көрүөххэ сөп. Ийэ декадатын чэрчитинэн Бүлүү улууһугар Хотун Бүлүү 2016 диэн орто саастаах кэрэ аҥаардарга күн күбэй ийэлэргэ аналлаах сонун тэрээһини норуот айымньытын уонна Петр Николаевич Тобуруокап аатынан сынньалаҥ киинин көҕүлээһиннэринэн ыытылынна. Улууска аан маҥнай ыытыллыбыт куонкурус Үрдүкү Ийэ Хотун, Хотун Бүлүү үрдүк аатын Үөдүгэй нэһилиэгин олохтооҕо биэс оҕо иһирэх ийэтэ Анастасия Данилова ылла. Сэтинньи үс күнүгэр Чурапчы нэһилиэгин Удьуор эр дьон түмсүүтүн көҕүлээһиннэринэн Чурапчы түөрт оскуолата холбоһон Куохара үрэх түгэх тардыһыытыгар муҥха тэрийдилэр. Үүнэн иһэр ыччаты айылҕаҕа, сиргэ-уокка сылдьыыга, ордук уол оҕо оскуолаҕа үөрэнэр эрдэҕиттэн муҥхалааһын быраабылатын, муҥха сокуонун билэ улаатарыгар, кэлин ыал аҕата буолан дьиэ кэргэнин иитэригэр сүҥкэн оруоллаах. Муҥхаҕа уопсайа биэс оскуола үөрэнээччитэ, ону таһынан Куохара түөлбэ олохтоохторо сырыттылар. Риотааҕы Олимпиада кыттыылааҕа, боксаҕа аан дойду чемпионатын вице-чемпиона Василий Егоров Россия чемпионатыгар кыттыа. Чемпионат сэтинньи 21-29 күннэригэр Оренбург куоракка ыытыллыаҕа. Василийы кытта өрөспүүбүлүкэ чиэһин өссө үс спортсмен көмүскүө. Василий билигин Подмосковьеҕа Красноармейскайга хомуурга сылдьар тренерынан Артур Пахомовтыын дьарыктаналлар диэн спорт үрдүкү маастарыстыбатын оскуолатын испэсэлиистэрэ иһитиннэрэллэр. Мисс Якутия 2011 аат хаһаайката Олеся Кондакова-Захарова Мисс Модель мира конкурска кытынна. Күрэхтэһии алтынньы 16 күнүттэн сэтинньи сэттэ күнүгэр диэри Кытай Шэньчжэнь куоратыгар ыытылынна. 70 дойду кэрэ куота кытынна, биһиги Олесябыт аан дойду 30 кыраһыабай кыргыттарын ахсааннарыгар киирдэ. Онтон кыайыылаахтарынан Финляндия, Перу уонна Кытай кырасаабысылара таҕыстылар. Өлүөнэ өрүһү дьон Павловскайынан туораабыттара ыраатта, биир кэм субуһан олороллор, оннооҕор массыыналар сылдьан эрэллэр диэн араас хаартыска видео бөҕөтө тарҕанна. Саха сиринээҕи управление кыра суудунуларга судаарыстыбаннай инспекцията иһитиннэрбитинэн, суол аһылла илигинэ айанныыр экстремал суоппардар үс тыһыынчаттан 5 тыһыынча солкуобайга диэри ыстырааптаныахтара. Уус Алдан улууһун Тулунатыгар ыччат нэдиэлэтэ биллэриллэн, нэһилиэк эдэр дьоно элбэх тэрээһини ыыттылар. Сүрүн үлэ хамсааһыныгар кыттыһан мууһу ылыыга кытта күрэхтэстилэр. Тулуна эдэр ыччата хас да хамаандаҕа арахсан спортивнай күрэхтэһиилэргэ кытыннылар уонна соҕотох олорор ытык кырдьаҕастарга инбэлииттэргэ кыстыгы туоруур муустарын бэлэмнээтилэр. Маннык тэрээһиннэр сыл аайы ыытыллан үтүө үгэскэ кубулуйбутун олохтоохтор кэпсииллэр. Сэтинньи аҕыс күнүттэн Саха сиринээҕи судаарыстыбаннай опера уонна балет театра Россия куораттарынан уонна тас дойдуларынан гостуруолга турунна. Князь Игорь гостуруол бастакы спектаклин Санкт-Петербург куоракка Мариинскай театр саҥа сыанатыгар көрдөрдүлэр. Манна саҥа сүрүн оруолу этно-ырыаһыт виртуоз хомусчут Дьүрүйээнэ оонньоото. Испиктээкили хотугу столица олохтоохторо үрдүктүк сыаналаатылар. Эһиги нэдиэлэ уон бастыҥ сонунун көрдүгүт. Аныгыс көрсүөххэ диэри.